Hamuna kadamang dainang hahanggi pinaribot di bagasan goarni Tuhata Jesus. Nung nga masuk kita sa darion, tuminggu zung taon perhuriaon, na zut-zut diaturhod di turgini huriata sada hasadaon na sotarsirang doh perningotan di akkana modding songon naung tatangihon nakking jala sudi gorna modding di bagasa sataonon di jahahod di tonga-tongan huriata laho marningot pabuahi tape ditikina menyusul do rapon nasida. Di beberapa udian di Jerman ninna baritai di dok asingi RPP Rest in Peace di surat dodiba ninna disapingai au saunari ho adigan. Saya hirana makuling namodingi madok au saunari jalaho adigan. Iban na si Jojo tabandang di WA memon timuri asa taingot ari hama matit tabi aga pidak taboto sa di hari ma kasasaha ni tuhita. Adong na perzolo, adong na perpudi. Molo perpudi hita nadong ko saka mi Jehovah tu hita ganup. Asa pakyota partikian pangapudianan na nilehon ni Jehovah. Lampatuduhon holong do tak kapabahenan rodia kakinerja na di kantor saliling mangulu di pehita di hasyangan. Saluhu na doy kemaruzong hobar tutao perhuriaw ni patuduhon iya ngolutta sinuaingon dadahita na punasaon alay debatado na puna ariarita na puna ngolutta rodi sadok pardalanan ni ngolutta pe. Dahita pe natongomer minggu nuaeng di bagas zoron itu hatta sadarion hita pe maruzung go ditikina saluhu na do maruzung alaya dong go na sumaruzung di Markus 10 ayat 30 sada salpu pe langit doho tano doho nasa na dong di hasyanganon alayang go hataki naso tupa salpu rodi saliling ni lilengta. Di baheni di jauh debataro hita di minggu perningotan di namording ujuk tau perhurianon asa sayudungo hita. Madalani akka ari-ari ninguluta marujahat tuhatan ni debata. Sotung lalap di perlalapan dangta perhase yang tiki nadongi mangulahon akaulau nadinggat ditonga ningoluta si ganupare. Iban nadong josada anekdot pertandingan lomba seekor kancil dengan seekor kura-kura. Lalu dalam pertandingan itu seekor kancil ini merasa hina dengan seekor kura-kura. Saya 10 langkah saja engkau sudah kalah. Bagaimana mungkin kamu bisa bertanding hingga kamu menjadi juara? Lalu kura-kura ini dengan rendah hati, mari kita buktikan siapa yang mau menjadi juara. Lalu pertandingan dimulai, kancil ini berlari
100 meter dia sudah lihat kura-kura masih jauh di belakang. Dia berlari lagi 1 kilometer, kura-kuranya tidak lagi kelihatan di matanya. Maka Kancil berpikir, ini mustahil saya bertanding dengan seekor kura-kura. Mungkin besok dia baru sampai. Oleh karena itu biarlah saya tidur dulu sambil menunggu si kura-kura lewat. Terpudum maibana. Apa yang sahat si kura-kura to finish. Akana lalap, akana terpudum gobaran ni songon si Kancilon. Lupa ibana, terpudum ibana, lalap ibana, daksaha ilakaho ibana lakana dopak julu. Kamu akadamang dohot dainang diturpuk tau disunggulu dohita majalu apul-apul siatu hatta dada hamatean ujung nilakani persea di portibion. Di bani do hamu akadamang dohot dainang natongon marminggun wayang rap doho keluarga marningot inongta amongta anggita opukta nang zumulumodingi dia pulitu hatta mahita saluna dia pusi ma ilu-ilu siya si malolokta daw makana hacit daw makana lungun anggu-hangguk songon na di ayak opati di langit doh di tanon na barui danga dong bedi si hamatean nang arsa ni roha nang anggu-hangguk nang nahacit dang disibe ay nunga salpu na perjului. Yado didok oputa justisi hobbing molodung tatangi hokata ni Jehovah mengapuli hita di parningotal dinamod dingi unang bay say lalap pita tumatangis ay taingok ma say namonang doa kana persea di ujung nilakana asal matoktong marsihoho tibana marhabor seal. Hurian itu hatta diida si Johannes do diayak sada banua gijang nai baru do tano nai baru ala nunga salpu banua gijang na perzului do tano na perzului lautipe dang adong pe naing suatu bagas rohata mangatusi langit do tano nai baruon dada songo pangatusion ni pikirata memahami langit do tano nai barui seolah-olah secara geografis manang deba mangatusi sahirana adong tata surya nai baru langit do tano nai baru dopak gijangan alai di tongat-tongat tado anggo bagas nai barui doho tano nai barui ima Jerusalem nai baru napi nature songon oroan na sinanggulan oroan na sinanggulan tudos tu pengantin paropuan ikos sauli-ulina dirias ikos sahukus-hukusna lotion na dipake ikos sabagak-bagak ngaibana mangarade diri tuharajaanna hita dosa si tonga na idok nga oroan na baru na sinanggulan ni dada lotion napayatson hita dada badak na tapakei lao pature-ture hita songon oroan na sinanggulan alai hata ni debata asi ni rohana dohot dengan nibasana molo tahanguluhon
ido mabay kita hukus, ido mabay kita angur. Di jolo ni haraja atta ima Kristus tuhatay. Di bahani do hamwak kadamang do day ng oron na sinanggulani. Patuduhon habadia otarwi. Di jolo ni debata pinarbadiaan ni Todina Toddi parbadia. Taida majom say hamwak kadamang do day ng nadiaya opati. Odo joro ni debata di tonga-tonga ni akka jolma. Namaringanan may ibana di tonga-tonga na sida. Jala na sida mabangsona. Jala debata sa diri saor tuna sida. Ima langit doho tano na barwi. Debata maringat di tonga-tonga ta. Hita gabi bangsona. Jala debata gabi debatatta. Di bahani dang tempat, dang ruang, dang inganan, dang space terutama nanido nga langit do tanon na barwi. Alay kualitas ni pernguluo tamar Tuhan. Di bahanido dada hola sugot haduan hanguluan na manoktongi alay patujulo na saunari ditikyon nung atakas tahilalay molomiyad di bata di tonga-tongatta hita gabi bangsona jala di bata gabi Tuhan na manoktong di hita saluhut. Ima ulop-ulop tahamwak kadamang di parningotal dinamod dingon. Marulop-ulop jala marlas ni roha hita. Alaw balgado denggabasa ni Jehovah sian akan ang modingi. Sian akan na perzului. Dangadong bedido di si hamatean arsa ni roha nang nahatsit angguk-angguk dang disib. Dia malapatan niyo. Molodung stol hasita tulangi do tano na barwi. Dangadong besyan hita naolo makaciti rohan yak kadongan. Dangadong bera rohani ama makaciti rohani akaina. Dangadong be akaina na makaciti rohani akaama. Songoni do naturas maradopon akayanakon. Dangadong beidot di si akanggu-hangguk. Di langit do talonay barwi. Dangadong be ama na mabay tangis akainata. Marhiti pangalaho na sudinggan. Dangadong be aka ama mabay tangis aka ama. Ina mabay tangis aka ama. Dangadong be natoras sangajo mabay tangis tariluilu akanakon na. Bahkan duli-duli pe muludung langit doho tanaw na baru di baga sa roham dangolo beho patangis-tangis ton halek mo. Alay mabalas ni rohanan nama naikon si pareham. Debata nung nga mga pusi nasa ilu-ilu siya si malolokta. Aka na malungon di keluarga ng parzolo manadikok kita. Dia puli debata mahitak kamanginang asalam sikop tarapul roha dohotod dita. Di minggu perningotad di namodingon. Alay sadanari langit do tanon na barwi hita do. Molotajaha sada Korins tolu biddu tolu ayat 16. Dahamudo joro ni debata. Dahamudo
inganan ni Toddi ni debatana maringan di hamuna, ido langit doho tano na barwi. Di bahini sailam takkas masuan uhir di bagasar rohata ganuk marsada-sada maka nguluhon hata ni debata ala dinasaur hatai rap dohot tita mangula hatai di bagasan hita di sido tahilala tadai hinatong gini langit dohot tarone baru nang dingolutta si saunaripe tarapul ma saluhna hamuak kadamang hita saluhna naung tininggal honiak kana tahaholongi naung perzului ta perhatopo do naung di parare di batado inganan nama noktong dinasida jalatusido hita sugut pazupang gabe rumah tangga na baru keluarga na baru keluarga na manoktong rodi saliling ni liling na akamata do inata kana marsahit aka naung homur si malolong nga aka naung si pata maol mabigi manang nareung aka huli-huli hutur-hutur alay di pada sip debata may marhiti toldina asa manang sadia lilik kita di luas debata di Portibion narumikot hot marlas ni roha hita marulupo pita jala mang amenkan pabuah hita do langit dohot tano na baru inganan ni debata marsaur dohot hita gabe bangsona debata gabe debatata tarapul mahita saluna tuhat tama mamasumasu.